Dünya üzerinde masalnen tanış olmağan kişi yoq. Balalıqta bu tılsımlı dünyanen kiçkenelerni ana-bitalar er aqşam mücizeviy, renkli ve ayrıca meraqlı ikâyeler aytıp tanış eteler. Masallar balalarnı etraftaki tabiatnen ve anda yaşağan ayvançıqlarnen tanıştıralar. Bala terbiyevinde masallarnıñ rolü nasıl, aceba? Halq yaratqan ve biñ yıllar yaşağan masal obrazları balağa emekdar halqnıñ qudretli, icadiy ruhunı, ayatqa baqışını, yüksek arzularını, ıntılışlarını yetkize. Masal tuvğan topraqqa sevgi aşlağanınıñ baş sebebi onı halq yaratqandır. Terbiyeciler balalar bağçalarında, mektepte halq ağız yaratıcılığından, bu cümleden bala masallarında keniş faydalanmaqtalar. Сказка в жизни детей играет огромную роль. Наши дети требовательные и капризные. Чтобы их удовлетворить, надо во всех режимных моментах и по жизни использовать сказку. Дети любят это слово волшебство, а в сказках добро побеждает зло. И поэтому родители могут с детьми все путем сказки воспитанием заниматься. Bala doğğanda imayesiz olğanı sebebinden ana-babası, qartbaba-bitası oña yaşayışnıñ incelik qıyınlıqlarını añlamaq yardım etmekteler. Lâkin laf etmege bilmegen balağa bu ayatiy meselelerni nasıl añlata bilmek mümkün? Elbette, bu meselede ana-babağa masallar yardım etmekte. Masal bala içün qıyın olğan meselelerni añlayışlı tilde añlata. Masal aytılğan vaqıtında, yani şu esnas devamında, bala büyüklerni añlamaq içün yardım etken müim bir bilgilerniñ saibi ola. Kiçkeneler yahşı ve yaman arasındaki olğan farqlarını, yaşayışnıñ em müsbet, em de menfiy tarafları olğanını ögrene bileler. Çünki masallarda dostluq, insaniyetlik, sevgi, qorantanıñ müimligi ve qıymeti, insanlar arasında olğan munasebetler kibi meseleler açıq-aydın tasvirlene. Skazka pomogaet detyam v mire poznaniy, pomogaet v tolerantnosti, v lyubvi k semye. Oçün, kazalos bı, prosto palçiki, oni uje horoşo znayut, çto etot palçik deduşka, etot babuşka, etot papoçka, eto mamoçka, a eto krujka ya, vot moya semya, eto lyubov k svoyey semye, takje lyubov k svoyemu domu. Masal terapiyasında sıq qullanılğan mücize ve tılsım müiti balaçıqlarnıñ dünya baqışını, fikir etüvini ve qabiliyet dairesini zenginleştiredir. Ürmetli ana-babalar, öz balaçıqlarıñızğa daa da diqqatlı oluñız, olarğa milliy masallarımıznı aytıp terbiyeleñiz.